Awal akka ɣef tmeɣra n wass-a, tajmilt. Neẓra belli thegga-t-id Nadia Meɛtub. Umbeɛd keččini d inebgi n yiseɣ. Awal akka ɣef tmeɣra-ya, ɣas ur ɛad-tebdi. Tura Lwennas yuklal kter n waya. Ufan yal tama, yal tikkelt, yal as-tuɣal tejmilt, argaz ixedmen aṭas ɣef teqbaylit, ixdem aṭas ɣef unadi n tidet, ɣef unadi umezruy, ɣef unadi n yiseɣ. Donc aql-aɣ nusa-d ad as-nerr tajmilt am akken illa, am akken dagi i yella. Voilà. Axaṭer telliḍ keččini daɣen d ameddakel-is, meḥsub tettkemmileḍ kan, nezmer ad nini deg ubrid, axaṭer aṭas i k-id-ittwalin d Lwennas wis sin. Aṭas i t-id-iqqaren daɣen. Ih, tura, amek ara k-d-iniɣ, Lwennas d Lwennas. Akka. Yella waya. Nekk d nekk, taqbaylit kan tcerk-aneɣ, bien sûr. Amennuɣ yiwen. Wamag ulac wi izemren ad yili d wayeḍ. Akka. Lwennas yexdem tazmert-is, yeǧǧa-d yisem-is, ssarameɣ daɣen wiyaḍ i d-yusan deffir-s ad kemmlen abrid, ad kemmlen amennuɣ. Akka kan i yezmer ad tili. Lwennas, acu ad k-d-iniɣ, ixuṣ, bien sûr, ixuṣ gar-aneɣ, ufan mazal-it ad ikemmel abrid, mazal-it ad ikemmel amennuɣ. Tura akken i s-qqaren imezwura, win ɣur d-teggra ad s-yerbeḥ, neɣ akka, taqbaylit yiwet, amennuɣ yiwen, ad d-yas wass ahat ayen akk fayeg nuḍḥen imeɣnasen n teqbaylit, ad awḍen s iswi. Di Bgayet, mačči d tikkelt tamezwarut ara tecnuḍ? Di Bgayet, enfin, cniɣ akka, cniɣ yakan mi ddeqs-ayagi quand même. Deg temdint, deg Bgayet akka, deg temdint? Di temdint, donc cniɣ yiwwas dɣa dagi, di lestad-agi, dɣa d tajmilt waqila i Lwennas dɣa. Daɣen. Voilà, donc dagi, wallah ma cfiɣ, mais en 2002, neɣ... Acuɣer mačči s waṭas, ula d la tournée-nni, tuzzya-nni tamaḍalant, ur d-telli ara di Bgayet ɣer taggara? Akken i yi-d-tenniḍ, dima d wigad ur d-nessawal, d win i d ugur. Ur d-telli ara xaṭer iwɛer cwiṭ, twalaḍ tamurt-nneɣ amek, la culture est monopolisée par l'État, donc l'État i ixeddmen kullec, voilà. Donc c'est malheureux. Ur ttaǧǧan ara meḥsub imdanen ad qedcen. Donc ilaq ad d-tɛeddiḍ, ilaq toujours l'autorisation, ilaq toujours ad, voilà. Donc ccɣel aṭas, aṭas n wuguren i yellan. Iɛewwiqen. Voilà. Tura, ameslay kan, ɣas ma yella nmeslay fell-as iḍelli, ameslay ɣef umaynut, finalement, ur d-iteffeɣ ara di yunyu, balak tignatin, donc teqqareḍ-iyi-d ur bɣiɣ ara ad d-fkeɣ akka azemz, une date. Tura amaynut aql-i deg-s, donc mazal-iyi cwiṭ ixeddim kan deg-s. Donc nezmer ad d-nini yewjed tura. Mais taswiɛt tuffɣa-ines yezmer ad yili di juillet, yezmer ad yili di août. Donc anebdu-agi ad yili, ma yebɣa Yillu. Tura ad nuɣal ɣer warraz-nni n Nadia, waqila di Lyon. I tikkelt tamezwarut waqila ara k-d-ittunefk warraz n tmeḥaddit, la chanson engagée. D acu ɣur-k akken d azal wannect-nni ɣur-k? D ayen i yessefraḥen, d ayen i izemren daɣen ay yerr afud i wakken ad kemmleɣ abrid, ad kemmleɣ ccna-inu. Voilà, ur bniɣ ara ɣef ccɣel-nni d'abord ad yili. Donc c'était une surprise. Voilà, d tamuffirt i ixedmen. Voilà. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Surtout ma ad d-yas sɣur yiwet am Nadia, d tameṭṭut n Lwennas Meɛtub. Donc quelque part, c'est une reconnaissance i wayen xeddmeɣ, i wayen ttaruɣ, i wayen cennuɣ. Voilà, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Akka, asteqsi-yasen d aneggaru. Deg umaynut-a, iban ad ilint 30 tama n temḥaddit. Akka, ma tzemreḍ ad aɣ-temmeslayeḍ cwiṭ? Ih, am akken, am dinna. Ih, d abrid kan, d abrid kan i nettkemmil, voilà. Amennuɣ yella deg-neɣ. Amennuɣ mačči d ayen i d-nesnulfu, voilà. Donc, tizlatin i d-iheddun, llant daɣen akka, llant sya u sya. Voilà. Llant kra, bien sûr, d tizlatin umennuɣ, d tizlatin, Ad ilint tejmilin. Ad ilint tejmilin. Tili tejmilt i Si Lḥafiḍ. Tanemmirt-ik. Voilà. Asteqsi aneggaru a Dda Lmulud. Bon, neẓra belli aql-ik theggiḍ sinit. Anda yewweḍ uheggi, amek iga lḥal akka tura? Aheggi n Zinit, aql-aɣ deg-s. D ayen ay igerrzen, d ayen meḥsub yessefraḥen. Déjà yakan llan wigad aṭas i yuɣen imukan-nsen, i iheggan imukan-nsen. Voilà, donc nekk d tikkelt tamezwarut ara xedmeɣ le Zénith, donc ssarameɣ kan ad igerrez, i wakken ad ferḥen akk wigad i yi-ḥemmlen, u ad ferḥeɣ nekkini, u ad tefreḥ teqbaylit. Ma yebɣa Rebbi, yernu nessaram ad d-iḍfer wayeḍ nniḍen s lɛejlan, axaṭer, Tura aql-aɣ deg wagi, après, ayen d-illan ad s-nili. Tanemmirt a Dda Lmulud. Tanemmirt.